चलो, एक, टू, थ्री, ये हम लोग का Thansa. और फिर से कहने वाला हूँ सबको, धनपुर से तिपरा मोथा फाइट करेगा। बहुत साल हो गया है कि धनपुर में इंडिजिनस पार्टी ने कभी फाइट नहीं किया, हमेशा एडजस्टमेंट किया, या फिर कांग्रेस के साथ एडजस्टमेंट किया, या फिर बीजेपी के साथ एडजस्टमेंट किया। लेकिन धनपुर में जो हमारा तिपरासा का पॉपुलेशन है, बहुत हाई है, और मुझे लगता है कि अगर ग्रेटर तिपरालैंड के लिए फाइट करना है, तो वैसा कोई भी कॉन्स्टिट्यूएंसी हमको नहीं छोड़ना चाहिए जहाँ में तिपरासा का पॉपुलेशन अच्छे नंबर में है। तो माताबारी में मैंने कह दिया है कि हम फाइट करेंगे, और धनपुर से हमने पहले से कहा है और मैं फिर से कहना चाहता हूँ कि हम लोग फाइट करेंगे। अभी ओमियो ने कहा कि धनपुर सेकंड ढलाई है। मैं बोलता हूँ कि ढलाई, धनपुर या कोई भी जगह हो, ये सब वीआईपी कॉन्स्टिट्यूएंसीज था। यहाँ में मानिक बाबू इतने बार जीत के आए हैं। यहाँ से हमारे केंद्रीय मंत्री प्रतिमा भौमिक जी उम्मीदवार थे, वहाँ से समर चौधरी होम मिनिस्टर थे, लेकिन धनपुर में एटलीस्ट हमारे तिपरासा एरियाज में हमने कुछ डेवलपमेंट नहीं देखा। क्यों? क्योंकि एमएलए अपना तिपरासा नहीं है। अगर हम लोग अपना एमएलए तिपरासा को बना के जाएगा, तो तिपरासा एरियाज में भी डेवलपमेंट होगा। ये बात क्लियर है। आपने तिपरासा का वोट लेकर आप मुख्यमंत्री बने, आपने तिपरासा का वोट लेकर आप होम मिनिस्टर बने, आप तिपरासा का वोट लेकर हर इलेक्शन फाइट करते हो, लेकिन इलेक्शन के बाद अपना तिपरासा गांव में किसी को पानी का प्रॉब्लम है, किसी को नौकरी नहीं मिल रहा है, अभी बारिश होगा, छत टूट जाएगा, पीने का पानी का प्रॉब्लम है। तो धनपुर इतना इम्पोर्टेंट एरिया होके भी किसी को आज तक कुछ, हमारा तिपरासा को कुछ नहीं मिला। इसके लिए इस बार धनपुर से मैं सबके सामने क्लियरली बोलना चाहता हूँ कि तिपरा मोथा अपना उम्मीदवार देगा और तिपरासा एमएलए भी निकाल के धनपुर से हम लोग इस बार धनपुर में अपना एरिया को डेवलप करेंगे। ये बात क्लियर है। तिपरा मोथा ने सबको बोला है, थानसा के लिए आइए। मैंने इसके लिए आज जब आईपीएफटी से किसी ने ज्वाइन किया है, किसी ने कम्युनिस्ट पार्टी से ज्वाइन किया है, इन्होंने सीपीएम के खिलाफ एक शब्द नहीं कहा, आईपीएफटी के खिलाफ एक शब्द नहीं कहा। आईपीएफटी का भी डिमांड तिपरालैंड है, हमारा भी डिमांड ग्रेटर तिपरालैंड है। 99.99% एक ही डिमांड है। हम लोग दिल्ली में जाकर अपना तिपरासा का डिमांड रखेंगे। इसके लिए जितने लोग एक प्लेटफॉर्म में आकर एक आवाज़ में, अगर आज हम लोग ने अपना तिपरासा का प्रॉब्लम को पहले रखा और पार्टी का प्रॉब्लम को बाद में रखा, तो हम लोग का कल्याण होगा। इसके लिए मैं सबको अपील करता हूँ, आईपीएफटी को फिर से अपील करता हूँ, मेवार कुमार जमातिया, उनके एमएलए, उनके जनरल सेक्रेटरी धनंजय त्रिपुरा, प्रशांतो देबबर्मा, सबसे अपील करता हूँ कि आप भी आ जाइए एक संग। मैं रेडी हूँ। हम लोग एक ही मंच में आकर अगर अपने लोगों के बारे में बात करेंगे तो दिल्ली में कुछ मिलेगा। अगर हमें अलग-अलग होकर फाइट करना है तो divide and rule policy जो त्रिपुरा में 70 साल से चल रहा था वो चलेगा और हमें कुछ नहीं मिलेगा। इसके लिए मैं हाथ जोड़ के सबको बोल रहा हूँ, आइए, हम लोग का फाइट एक ही है। मैं जितेंद्र चौधरी जी को भी, जिसको मैं पर्सनली बहुत सम्मान करता हूँ, मैं उनको भी अपील करता हूँ कि आप भी मेरे मंच में आइए। ठीक है, आप जहाँ में हैं वहाँ में रहिए, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन हमारे मंच में आइए और एक आवाज़ में बोलिए कि तिपरासा लोगों को कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन चाहिए अपने स्टेट के अंदर। हमको कुछ ना कुछ अपने लोगों को देना है, वरना हमें एक्सप्लॉइट किया जा रहा है और हम अब कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करने वाले। मैं कॉम्प्रोमाइज़ करने वाला नहीं। Ambari Silachari. আমি তো দীর্ঘদিন যাবৎ সিপিএম এর কর্মী ছিলাম। এরপরে সারা রাজ্যের অন্য অন্য মানুষ যেরকম বিজেপিতে গেছে, আমিও গেছি। কিন্তু বিজেপিতে যাওয়ার পরে যা দেখলাম, কমপ্লিট ধোঁকাবাজি। প্রত্যেকটা নেতা আমার সঙ্গে ধোঁকাবাজি করছে, কাজে এই পার্টিতে আর থাকার মতো পরিস্থিতি নেই। তখন আমি মহারাজের যে লক্ষ্য এবং উদ্দেশ্য যেটা, এটা অত্যন্ত মহৎ। আমি চাই সেই যে লড়াই, সেই লড়াইয়ের মধ্যে অন্যান্য 10 জনের মতো আমিও যাতে সামিল হইতাম পারি, তার জন্য আমি আছি। আপনি যে বলছেন যে ধোঁকাবাজি করছে বিজেপির যে এমএলএ বা নেতারা, তো আপনার সঙ্গে কি ধোঁকা পার্টিতে একদম জায়গা নাই, কিন্তু অথচ তারা দিনের পর দিন, বছরের পর বছর পার্টিতে বহাল তবিয়তে আছে এবং আরো পাওয়ার লইয়া আছে। আমি কইছিলাম যে তারা যদি এরকম করে, আমি আর থাকতাম না, বাড়িয়ে গেছি, এই আর কি। Oboni sathe sathe sara Tripura o se tabuk Tiprasa rok thansa wng wngkha, hwnkhe Dhanpur ni Tiprasa rok khai jorao Congress, jorao CPM, hai khe ba tabuk bortomano BJP hinwi. Tangwi bandijagwi thokaijagwi tongnai ba 70 75 bosor chini purbo purush rok thokaijagwi no chwng tini o omai condition o. Haini bagwi tabuk joto lukurokno hai se BJP ni ba ang bai ekdom manai paikari hare ang bai jugajugo tongo hai se. Hingke chwng saimano, bwskango taibo tongo hai se. Chwng just oro main main leader rokno simi tini just focus khlaina bagwi chwng bubagra bai malai rwnani bagwi. Tei joining khlaina main leader rokno ta. Hingke ground level o tei kwbangma parties ni BJP bibhinno dhoronor party ni kwbangma lukurok tongo hai se bubagrano naisinglaijak. Aswkno. Hambai tini media takhurokno. Tei ang sak baithang belai kheno tongthogo. Tei chini dopha je chini bubagra bo chwngno pal nai tongo, chini Tiprasano mwthangnani, aboni bagwi chwng chini Sonamura Kathalia division ni wngwi chini IPFT all division committee chwng bubagrani thani phai chwng join khaikha, karon chini oro local neta tongo Amiya Noatia, bono chwng biswas khaio, chini main foundation chini bubagra, bo hwnkhe chini Tiprasano thansa ni mari tai Greater Tipraland obono hamjagwi chwng phaimani. Division hwnkhe tamo? Ang hwnkhe Harish Chandra Noatia, ang hwnkhe division ni president, yang tongo secretary, youth ni secretary, vice president rok, atisa rok thung phaibaijak. Oro je uposthit chwng, chwng Maharajani je thansa ni dagmani sara Tripura rajyo byapi agami dino chwng tei thansa o je oroi poroi bibhinno rajnoitik dol o tabuk phano chini je Tiprasa rok gurjagwi tongmani jotono phaiwi chwng tini oro phai jemon boni ei thansani mario phai kobol mani hai jotono phai ang ekjon bigoto dino Upojati Gonomukti Porishod khlai tongmani. Tabuk yagulo tabuk ei Maharajani thansani khorango phai wngjak kha. Abo haino jotono agami dino chini Tripura rajyono jodi teibo chini borokno, chini jatino, chini rajyo hano jodi phiyoknani hwklai ei thansani mariono phai jotono kobolnani bagwi ang ahobban. Bubagrani bisingtwi je sara Tripura rajyo o je chini borok thansa wngwi chwng 70 72 bosor wngwi je chini political right theke suru khai chini hani chwng right maya, bibhinno bhabe chwng bonchona khlaijakmani, oboni yakni yoknani bagwi sara Tripurani Tiprasarok thansa wngwi phaimani jorao bubagrani khorangno yachagwi. Oboni sathe sathe chini specially Sonamura tai Bilonia side o wngkha khe chini Tiprasarok belai kheno deprive, politically hindi, nini education hindi, bebak digi deprive khaijakmani yagulo tini o chwng jora jora o onek political party khailaikha, chwngno use simi khaikha, chwng oboni bagwi belai kheno deprive, specially norok jotono saimano Tripura hani lukurok Dhanpur hwnkha hwnkhe nini o Dhanpur thekeno tini o salsa Somor Chaudhary Home Minister wngjak, tai ex Chief Minister bo local MLA wngwi 20 bosor Dhanpur thekeno bo local MLA wngwi Tripura rajyoni Chief Minister bo wngjak, tai bortomano Central Minister Protima Bhumik ni elaka hwnwi mano. Dhanpur elaka chwng saimano Tripura rajyoni sobchaite durgom hwnkha hwnkhe Dholai hwnwi chwng saimano. Haiphano ang khe o norokni media ni bisingtwi ang sanani naio, hai nai pheri Dhanpur ditiyo Dholai Tripurani. Hwnkhe oboni bagwi chwng bwskango chwng kunu jorao phano chwng ha dophani bagwi Dhanpurni je Tiprasarok buini slai uklogo hai se kunu somoyo khorang tisa jeta kubui bastob kok. Tabuk se chini bubagrani bisingtwi, ha bubagrani bisingtwi je thansani khorango tabuk chwng oro saimano oro whole IPFT ni division body, youth IPFT tongo, tai CPM ni agibo belai talented BSC chairman rok wngwi phaijak, bibhinno mane post o tongnai bibhagiyo leaders theke suru khaiwi GMP ni tai TYF ni kendro committee ni sodosyo rokbo tongo o jagao. Hwnkhe ang tini belai khe khakchango, tai bubagrano chwng loge rwmano bagwi Dhanpurni Tiprasarokbo tabuk ready je chini bubagra je khorang tisamani one last fight, oboni bagwi ang sakphangbo ready, tai joto Tiprasarokbo ready, tai specially chini Dhanpurni Tiprasarokbo ready. Khorok bosok nukhungni tini? CSC member Harishchandra Noatia, hwnkhe secretary divisional Brajagopal Tripura, Bisu Noatia, Madhu Kumar Debbarma, Dinesh Tripura office secretary, Ar total bwswk sari? Total bwswk? Total, total bwswk? Total 50. BJP 40, BJP 5. Total 50, BJP 5, IPFT 40. Family de na voter? IPFT 40, IPFT 40, tei CPM 5, mane family ya, just top leaders, main leaders. Hingke supporters to obo ground level o chwng obo taisa date khainai chwng oro ground o chwng joining program kotor khai khainai. CPM no bo sadi. CPM ni tongo oro Kunjolila Murasing, CPM Twiwanda local committee tei GMP ni member, tei ex Mohanbuk BSC chairman, tei Krishna Mohan Murasing, local committee GMP ni, party local committee. Party local committee GMP ni, CPM ni. CPM ni. Hingke Rabi Mohan Murasing, CPM local committee, tei TYF ni kendriya, mane central committee ni member. Hingke Gopi Podo Murasing, bo khoroksa social worker, bo tini join khaikha, haino hai BJP ni hingka hingkai Korno Manik Noatia, hingke Keshav Tripura, BJP vice chairman, vice chairman bolte village committee ni vice chairman wngnai. Chairman de.